Фӕстаг хабӕрттимӕ национ телеуынады информацион службӕ Уе зӕр хорз студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ Цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны бӕрзонд ӕмвӕзад хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ скъолаты бындурон цалцӕг ацы фарстатыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой аппаратон ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Ӕвзӕрстыты рагагъоммӕ хатдзӕгтӕ фехъусын кодта ӕвзарӕн къамис. Фылдӕр мандаттӕ ис парти Иугонд Уӕрӕсемӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕтты сты Рӕстад Уӕрӕсе Рӕстдзинадыл ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон парти. Раззагдӕр инвестицион проект Мӕздӕджы парахат кӕны куыстуат районы цӕрджыты ӕххӕст кӕны фӕллойы бынӕттӕй. Ӕхсыры заводы ӕнтыстджын архайды тыххӕй нӕ равдысты. Ӕмткӕй 200 000 адӕймагӕй фылдӕр архайдтой Беслӕны ӕвирхъау цауы дыууын азимӕ баст мысӕн мадзӕлтты. Зонындзинӕдты боны ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстыты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бузныг загъта бӕрнон ведомствоты кусджытӕн, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, ӕппӕт службӕтӕ дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй бакуыстой, уый. 15 сентябры республикӕйы ӕстӕс скъолайы скусдзысты ӕнӕпилотон авиацион системӕтӕй пайда кӕныны кълӕстӕ. Ныхас ма цыд хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинадыл. Сергей Меняйло бадомдта, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй райдайа, уыимӕ ма разамынддӕттӕг компанитӕй хъармгӕнӕн афон ӕххӕстӕй чи нӕ лӕггад кӕна, уыдоны лицензитӕ райсын. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы скъолаты бындурон цалцӕгмӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕйы ифтонгадмӕ. Еще раз посмотрите перечень требований. У нас есть школы, которые являются памятниками охраны культурного наследия. Программа капитального ремонта школ и уже и детских садов у нас есть. Значит, в этой программе в ходе капитального ремонта устанавливается пожароохранная сигнализация и система безопасности. Поэтому, если у вас этой программы нет, уважаемые коллеги, мы готовы вам ее предоставить. Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕстӕм ӕмбырдмӕ фылдӕр мандаттӕ райста Иугонд Уӕрӕсе. 33 мандаты партийыл схъӕлӕс кодтой 81 031 адӕймаджы. Дыккаг бынаты ӕхсӕз мандатимӕ ис парти Рӕстад Уӕрӕсе Рӕстдзинадыл схъӕлӕс ыл кодтой 21 490-ӕй. Ӕртыккӕгтӕ та систы Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырдмӕ сӕ бацӕудзӕн дыууӕ адӕймаджы. Сӕмбырд кодтой 10 366 хъӕлӕсы. Ӕдӕппӕтӕй ӕвзӕрстыты архайдтой цӕрджыты 53%, 128 030 адӕймаджы. Ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны бонты рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл ныхас цыд ӕвзарӕн къамисы кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ фехъусын кӕндзысты райсом. 16 сентябры депутатты номхыгъд срегистраци кӕндзысты. Ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд. Что мы увидели на 131 избирательном участке? Мы, когда я говорю «мы увидели», я, конечно, имею в виду ту систему видеонаблюдения, видеофиксации, которая была установлена. Во-первых, мы убедились в том, что это совершенно правильное решение. Как только мы установили для себя стандарт 100%, наша юридическая служба, аппарат избирательной комиссии, территориальные комиссии в режиме нон-стоп и в режиме реального времени наблюдают за тем, как организуется избирательный процесс на участках. Все это работало и, конечно, дало тот результат, который мы получили, ну, к 12 ночи. 14 азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы центрон базары ӕрцыд террористон акт. 2010 азы фарӕстӕм сентябры террорист рӕмудзӕн ӕрмӕгимӕ бацӕуынвӕнд кодта базармӕ. Фӕлӕ йын уый куы нӕ бантыст, уӕд ӕркусын кодта, йӕ уӕлӕ цы рӕмудзӕн ӕрмӕг уыд, уый. Тротилон эквивалентмӕ гӕсгӕ йӕ тых уыд 40 килограммы. Ӕбуалгъ цауы амӕттӕгтӕ баисты 18 адӕймаджы, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр та фесты алыхуызон цӕфтӕ. Теракты фӕдыл уголовон хъуыддаг цыд цыппар азы, йӕ аразӕгӕн рахастой йӕ царды кӕронмӕ ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уыимӕ ма цыппар архайӕджы та ахӕстонмӕ бакодтой цыппӕрдӕсӕй дыууын фондз азы мгъуыдмӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Беслӕны бындуронӕй сцалцӕг кодтой центрон фӕлладуадзӕн парк. Фӕзуатмӕ базылдысты национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ. Бынат саив кӕныныл Беслӕны цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой сӕхӕдӕг. Рацарӕзты проекты се ппӕтуӕрӕсеон онлайн ӕвзӕрстыты уӕлахиздзау горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕйы фӕлгӕты. Куыстыты иумӕйаг аргъ уыд 110 милуан сомы. Парчы сарӕзтой фӕзуат, хистӕр кары адӕмӕн сӕвӕрдтой дзы шахмӕттӕй ӕмӕ шашкӕтӕй хъазынӕн стъӕлттӕ. Сног кодтой къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ. Ӕнӕивддзинӕдтӕй баззад ӕрмӕст сывӕллӕтты парк, уый сног кодтой ӕртӕ азы размӕ. Фӕзынд дзы дыууын фондз метры бӕрзӕндӕн фӕлгӕсӕн цалх. Ӕппӕт гӕрзтӕ ӕркусдзысты техникон лӕггӕдты контракт куы бафыссой, уӕд. Фӕлладуадзӕн фӕзуаты цымыдисагдӕр объект та у рухсытимӕ музыкалон фонтан. Алы изӕр горӕты цӕрджытӕ ацы ран ӕхсызгонӕй фӕтезгъо кӕнынц, фӕхъусынц музыкӕйы зӕлтӕм. Фӕзуаты цъӕхфӕлыстӕн та йӕ алфамбылай ныссагътой 60 алыхуызон бӕласы, уыдоны хсӕн хихджынтӕ, стӕй уардитӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ талатӕ бӕрӕг фестырдӕр уыдзысты ӕмӕ аууон дӕтдзысты фӕлладуадзӕн бынатӕн. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы хӕдзары алфамбылай аив кӕнынц, бӕстыхай у культурон нысаниуӕгимӕ ахсджиаг объект. Цымыдис кӕны сӕдӕгай туристты ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджыты. Бынаты кусынц «Жилье и городская среда» нацпроектмӕ гӕсгӕ. Нары уыд не сфӕлдыстадон къорд. Специалисттӕ ныридӕгӕн цы бакуыстой ӕмӕ ма сӕм цы архайд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Алӕмӕты нывтӕ хӕххон сыгъдӕг уӕлдӕф, Хетӕгкаты Къостайы историон хӕдзар-музей. Алцыдӕр рӕстӕг ӕхсызгонӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитынӕн. Фӕлӕ бынаты ӕнцонвадат уавӕртӕ саразын ӕнцон нӕу. Хӕхты боныхъӕд арӕх фӕивы ӕмӕ уымӕй къуылымпы кӕны специалистты архайд. Ныр дӕр цалынмӕ фадат ис, уӕдмӕ объекты ӕрвылбон кусынц 30 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дӕсиуӕджы. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц бындур. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты бӕстыхайы куыстытӕ. Куыдӕй уынут, абоны бонмӕ бирӕ куыстытӕ конд ӕрцыдис. Ернӕ кӕд ӕрдз бауадза ӕмӕ къӕвдатӕ нӕ уара, ӕндӕр исты фыдбылыз нын не рхӕсса, уӕд цы бонмӕ хъуамӕ саразӕм ацы объект, уӕдмӕ конд ӕрцӕудзӕни. Иу ахсджиаг фарста ма хӕххон бынӕтты электрон тых кӕй нӕй, уый. Уый тыххӕй бӕстыхайы хӕйттӕ цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр ран. Ардӕм сӕ ласдзысты цӕттӕйӕ, ӕмбырд сӕ кӕндзысты бынаты. Объекты фӕзындзӕн туристон центр. Уым-иу уазджытӕ равзардзысты экскурситӕ Ирыстоны аивдӕр бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн фӕлладуадзӕн фӕзтӕ, бандӕттимӕ, урнӕтимӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн цӕджындзтимӕ. Уарзондӕр хай ма ӕнӕмӕнг суыдзӕн аренӕ трибунӕтимӕ. Комплексы уыдзӕн 300 бынаты. Ам сӕ равдыстытимӕ адӕмы зонгӕ кӕндзысты бӕхты театр «Нарты». Ивгъуыд аз Нары сси уӕлахиздзау горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ саразыны ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы номинаци «Историон бынаты». Комплексы арӕзтадӕн радих кодтой 66 милуан сомы. Ӕхсӕнадон фӕзуатӕн дизайн-проект дӕргъвӕтин рӕстӕг цӕттӕ кодтой. Цалдӕр хатты йӕм бахастой ивддзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр уыд нырыккон фӕзилӕнтӕ хӕххон ландшафтмӕ бабӕттын, ӕмӕ сын уыцы хӕс специалисттӕн рауад. Цы адӕм цӕуынц ардӕм ӕндӕр бӕстӕтӕй фенынмӕ, уыдонӕн дӕр цӕмӕй ӕнцондӕр уа сӕ рӕстӕг арвитынмӕ, цӕмӕй кӕм сулӕфт, кӕм суадзой, ахӕм бынӕттӕ дӕр дзы уыдзӕнис. Гыццыл рӕсугъддӕр куы уа ацы ран, уый мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕнис. Объект хъуамӕ срӕвдз уа фыццӕгӕм ноябрьмӕ, фӕлӕ специалисттӕ кусынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Суанг ма архайынц Къостайы юбилеймӕ фӕуын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг Нар бабӕрӕг кӕндзысты фылдӕр уазджытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Туристты нымӕц республикӕйы кӕй рӕзы, уымӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы егъау музыкалон, спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой регионалон экономикӕ, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы банчы сентябры доклады. Афтӕмӕй июлы Дзӕуджыхъӕуы ацыд театралон фестиваль «Вахтангов. Путь домой». Мадзалы уазджытӕ уыдысты 16 минӕй фылдӕр, се хсӕн ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ афӕдзы райдианӕй уазӕгуаты ссыд 900 000 адӕймаджы. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый у 5% фылдӕр. Регионы фысымуӕтты бынӕттӕн ӕххӕст уыдысты сӕ 85%-ӕй фылдӕр. Цӕмӕй туристты нымӕцыл республикӕ ӕххӕсса, уый тыххӕй рӕзы фысымуӕтты арӕзтады къабаз. Арӕзт цӕуынц глэмпингтӕ. Ныридӕгӕн парахат кӕнынц 12 ахӕм проекты 340 бӕстыхайӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй рӕзы дӕргъвӕтин ӕркасты системӕ. Йӕ фӕлгӕты хистӕр кары цӕрджытӕ ӕмӕ хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ адӕм хӕдзары уӕвгӕйӕ исынц социалон-медицинон лӕггӕдты комплекс. Специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц ӕрвылбоны хъуыддӕгтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Сӕ цӕст дарынц, адӕм сӕ хостӕ куыд нуазынц, уымӕ, сбарынц сын сӕ туджы ӕлхъывдад ӕмӕ ма семӕ ныхас дӕр акӕнынц. Пенсиисӕгимӕ арвитынц ӕмбӕлгӕ рӕстӕг йӕ царды уавӕртӕ хынцгӕйӕ бон цыппар сахаты онг. Дӕргъвӕтин ӕркасты системӕ куыд кусы, уый федта фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ведомствойы бӕрны ныртӕккӕ ис регионы 270 цӕрӕджы. Фыццаградон бартӕ системӕмӕ бацӕуынӕн ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Конечно, хорошо относятся ко мне. Тынг хорз мӕм кӕсынц, сӕ куысты сын цы ӕмбӕлы, уыцы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц тынг разы цӕстӕм. Эти услуги позволяют вывести человека на более... Ацы лӕггӕдтӕ пайда сты адӕймаджы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинады уавӕр куыд физикон, афтӕ эмоционалон ӕгъдауӕй дӕр. Дӕргъвӕтин ӕркасты системӕ дарддӕр дӕр парахат кӕндзыстӕм. Дӕргъвӕтин ӕркасты системӕ регионы кусы ныр афӕдзы бӕрц. Архайынц дзы Дзӕуджыхъӕуы цыппар муниципалон районы, уыимӕ ма Ӕрыдоны ӕмӕ Мӕздӕг. Ӕххуыс чи кӕны, уыцы кусджыты нымӕц та у ӕгас республикӕйы 277. Ахуырадон курсытӕ ацӕуынц ацӕргӕ ӕмӕ инвалидты республикон хӕдзар-интернат Узӕлды бындурыл. Тренертӕ-педагогтӕ сын бацамонынц реабилитацийы техникон гӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Куыст цӕуы национ проект «Демографи» федералон проект «Хистӕр кармӕ» гӕсгӕ. Ахӕм архайды сӕйраг нысан у, цӕмӕй тагъд ӕххуысы службӕмӕ къаддӕр дзурой. Обучение первыми прошли наш медицинский Фыццаг ахуыртӕ не скъолайы бындурыл ацыдысты кӕстӕр медицинон кусджытӕ. Нӕ чызджытӕ куыд архайынц, куыд пайда кӕнынц, цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй уый сбӕлвырд кӕнӕм. Раст куы сарӕхсынц, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Уый дзурӕг ууыл, ӕмӕ нӕ ахуыртӕ пайда кӕй сты. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад продукци, къӕдор, ирон цыхт, ӕхсырысӕртӕ. Се ппӕт дӕр сты нӕ республикӕйы уагъд. Раззагдӕр инвестицион проекты руаджы регионы цӕрджытӕн фӕзынд куысты бынӕттӕ. Мӕздӕджы районы кусын райдыдта ӕхсыры завод. Йӕ разамынд фӕнд кӕны ӕххӕст хъомысӕй архайын, сӕ продукци ӕрвитын нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтӕм дӕр. Ӕрӕджы куыстуат бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Мӕнӕ ацы аппаратӕй райдайы цехы ӕппӕт архайд дӕр. Йе руаджы цалдӕр секундмӕ хомаджы температурӕ схизы 90 градусмӕ. Ӕруазал вӕййы цыппар градусмӕ. Хом ӕхсыр дӕр уадзынц ацы кусӕнгарзы уылты. Минуты рдӕгмӕ продукт вӕййы цӕттӕ. Ам къаддӕр нысаниуӕг нӕй упаковкӕгӕнӕн гарзӕн дӕр. Туаг ӕхсыр упаковкӕ кӕнын агъоммӕ цӕуы лӕмбынӕг ӕркаст. Ахсджиаг у продукцийы цӕттӕдзинад бӕлвырд раиртасын. Ӕппӕт хомаг дӕр у ӕнӕхъацӕнтӕй хӕрзхъӕд. Цехмӕ ӕрбаласынц ӕхсыр, ныккӕнынц ӕй сӕрмагонд бынаты, уый фӕстӕ скусын кӕнынц ӕхсырцъирӕнгарз. Ӕппӕт архайдӕн бахъӕуы цалдӕр минуты. Уый нырыккон ифтонггӕрзты руаджы. Дыууӕ тоннӕйы ӕхсыр ацӕудзӕн минут ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Объемы выпусков пока небольшие, но та продукция, которая уже вышла в реализацию, мы получаем обратную связь, получаем отзывы, и они весьма хорошие, что нас не может не радовать, как производители. Люди даже приезжают на завод, спрашивают, где можно купить. Хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕй иу райста грант сӕ хъӕппӕристӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Куыстуат ис Мӕздӕджы районы. Уадзынц ӕхсыр, ӕхсыры сӕртӕ, туаг ӕхсыр ӕмӕ ирон цыхт. Нырма уал сты фыццаг къӕпхӕныл. Суткӕмӕ уадзынц продукцийы 10 тоннӕйы. Инвестор фӕнд кӕны ӕххӕст хъомысӕй кусын фӕндзай тоннӕйы онг. Этот проект реализован при поддержке Министерства сельского хозяйства Республики Северная Осетия и предоставлен указом главы земельный участок для реализации инвестиционного проекта. На данный момент там уже работает 20 человек, сейчас штат еще расширяется. Продукци балхӕнӕн ис республикӕйы алыхуызон дуканиты, цӕрджыты зӕрдӕтӕм цӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы товар уыдзӕн егъау федералон дуканиты дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕрзхъӕд продукци балхӕнын сӕ бон уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Калоты Дзерассӕ, Гайты Алена, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хабӕрттӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.